Gapoy iti daras at tulong nga impaay ti 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company na talged ang nakadanon dagiti residente iti puntiryada a destinasyon. Babanday to iti libreng sakay a programa ti unit a dakkel launay a tulong kadagiti residente nga awan iti maluganan gapu iti mapaspasamak a krisis gapu iti fuel shortages ken high transportation costs. Ti libreng sakay program ket panang palagip nga ura iti narigat a panawon ti kolaborasyon ken panang suporta ket mangipaay iti ginawa ken namnama kadagiti apektado. Kastamot ang nabang-aran iti rikna ti maysa motorista a nadadaelan iti lugan iti Kargasan Alfonso Lista Ifugao iti panagsamput dagiti kamang ti unit at daras at timulong iti panang repair iti lugan na ken siniguro iti natalget a panagbiyahe na. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak amarik na iti pangipaay iti serbisyo komunidad.